Tere päevast! Valitsusistung on tänaseks lõppenud ja pressikonverentsil on peaminister Kaja Kallas, välisminister Margus Tsahkna, siseminister Lauri Läänemets ja justiitsminister Kalle Laanet. Ja palun peaminister. Tervist kõigile! Kõigepealt siis sellest pere sihtkapitali skandaalist, et kõigepealt väga oluline teema, mida tuleb siin puudutada, on andmekaitse, et see inimeste andmete väljastamine pere sihtkapitalile on väga piinlik juhtum ja kindlasti nõrgestab usaldust riigi suhtes, et need andmed on kindlates kätes. E-riigi aluseks on usaldus tehnoloogiate nende toimimise osas, samuti usaldus, et isikute andmed on kaitstud. Et selleks ei pea olema tekkinud varaline kahju, sest privaatsuse riive iseendast on juba väga tõsine rikkumine. Igal inimesel on õigus privaatsusele, andmeid ei tohi kuritarvitada ja selleks ei tohi võimalust isegi mitte tekkida. Riigil on kohustus kaitsta oma inimeste andmeid. Ja ma nõustun juba avalikuses kõlanud reaktsioonidega, et andmekaitset peab rakendama äärmise hoolsusega ning taolised olukorrad korduda ei tohi. Andmekaitse inspektsioon on alustanud järelvalvet, mis aitab välja selgitada, kuidas inimeste andmete väljastamine pere sihtkapitali uuringuks võimalikuks sai. Ja riik peab kindlasti nende uurimiste tulemuste suhtes olema avatud ja ma loodan, et avalikust järjekindlalt sellest ka informeeritakse. Ja noh, tegelikult muidugi ei ole selles, mis toimus ka selles suhtes paraku midagi üllatavat just pere sihtkapitali seisukohast juba 2017. Aastal ütles siis IRL-i uueks juhiks valitud Helir-Valdor Seeder oma kandideerimiskõnes, et eestlaste rindejoon ei ole tõrviku rongkäikudel ega streigikomiteedes, vaid magamistubades. Ja eks see uuring olegi oma sisult ja vormilt inimeste magamistuppa piilumine. Ma vaatasin seda küsimustikku ja ma saan täiesti aru kõikidest nendest naistest, kes on väga häiritud, sellised küsimused on solvavad ja tegelikult, mis mind ennast, kui naist selles loos kõige rohkem häirib, on see, et jälle järjekordne näide sellest suhtumisest, et naise ainus väärtus on see, kui palju ta lapsi sünnitab ja tema ainus ülesanne on lapsi sünnitada. Et meestel on väärtus ka siis, kui neil lapsi ei ole või nad ei ole nende laste kasvatamises osalenud, aga naiste väärtus just kui on ainult laste ilmale toomises. Et selline suhtumine küll tegelikult 2023. Aastal võiks olla minevikus ja siin kohal kindlasti ka see Barbie film seda kõike ka praegu näitab. Valitsuse istungil me tegime erinevaid otsuseid ja näiteks kiitsime heaks rohereformi tegevusplaani aastani 2025. Andsime selle üle kliimaministeeriumile, kes seda juhib, et siiani oli see siis meil siin riigikantselei juures, aga kuna nüüd me oleme eraldi kliimaministeeriumi loonud, et siis on selge, et see ministeerium sellega edasi tegeleb. Selles tegevusplaanis on 295 erinevat ülesannet. Selle tegevusplaani koostamise on panustanud üle 80 erineva organisatsiooni asutuse ja ettevõtte ja neid ettepanekuid, mida tehti, on siis pea 1000. Kuidas siis sellise puhtama, säästlikuma, kaasaegsema elukeskkonna poole liikuda. Nii et see on üks oluline teema. Siis me otsustasime siis ühineda ka G7 ühisdeklaratsiooniga, sellest välisminister räägib täpsemalt. See on siis Ukraina pikaliseks toetamiseks, mis meie jaoks on hästi oluline, et see ei ole alternatiiv NATO-ga liitumiseks. Me endiselt toetame seda, et Ukraina NATO-ga liituda saab. Me siis teeme ka eraldi
ühisavalduse kolme Balti peaministriga sel teemal, mis puudutab siis selle deklaratsiooniga liitumist. Noh, me oleme alati Ukrainat toetanud erineval võimalikul moel, nii et sisuliselt meie tegevuses midagi ei muutu. Lihtsalt ka selles ühisdeklaratsioonis me tahame oma rõhuasetused välja tuua, mis on meie jaoks oluline, näiteks ka agressiooni kuritegude eest siis karistuse või vastutusele võtmine. Kabinetis arutasime ka seda, kuidas dokumente inimestele kiiremini kätte toimetada. Justiitsministeeriumis on pilootprojekt ja see juba näitab, et noh, Eesti inimesed on väga digitaalsed ja harjunud tegelikult oma suhtlust riigiga digitaalsete kanalite kaudu pidama ja see toob ka riigile olulist kokkuhoidu. Ja ma vaatan, kas on midagi veel. Ja muidugi sellel nädalal siis homme ja ülehomme tulevad siia Balti peaministrid ja meil on selline mitteametlik kohtumine, mis igal aastal on, kus me siis käime erinevates riikides. Me oleme siis praegu selle eesistuja maa ja me siis lähme nii Pärdi keskusesse, kui mul on võimalus siis tutvustada teistele Balti peaministritele siis Viljandit, kus mina olen kõik oma lapsepõlve suved veetnud. Ja sel täna siis tuleb siia ka Soome uus parlamendi spiiker, nii et ka temaga saab rääkida nendel teemadel. Pühapäeval on meil 20. august ja tähistame siis Eesti Vabariigi iseseisvuse taastamise 32. aastapäeva. Ja see on kindlasti oluline päev ja ma usun, et kõigil on oma mälestused sellest ajast, mis tundub juba väga, väga kauge minevik, aga nii kauge ei olegi. Ja järgmisel nädalal arustame siis valitsuses riigieelarve aruteludega, et nädala alguses tuleb majandusprognoos ja siis sealt edasi juba lähme siis konkreetsete punktidega sisusse. Üks märksõna on kokkuhoid, keegi ei saa esitada siis täiendavaid lisataotlusi ja eks me peame oma rahaasjad korda saama ja see tähendab ka täiendavate kokkuhoiukohtade otsimist. Rahandusministeeriumile on laekunud ettepanekud võimalike kokkuhoiukohtade osas ja riigieelarve menetluse protsessis siis me seda kõike hakkame nii-öelda läbi ekseldama, et see tuleb üsna keeruline protsess, aga eesmärk on see, et me saaksime siis riigieelarve septembriks sellisesse seisu, et ta, või eelnõu sellisesse seisu, et ta siis riigikogule arutamiseks esitada. Aitäh! Aitäh ja palun välisminister! Aitäh! Nagu peaminister ütles, siis Eesti valitsus otsustas täna liituda siis G7 ühisdeklaratsiooniga Ukraina pikaajaliseks toetamiseks. Ja see taust on siis järgmine, et NATO tippkohtumise ajal G7 riigid avaldasid oma ühisdeklaratsiooni, mille eesmärgiks on anda Ukrainale julgeolekut tagatised kõikides erinevates valdkondades, alates sõjalisest abist, rahalisest abist, majanduslikust abist, kui ka poliitilisest abist ja toetusest. Väga tähtis on tõepoolest see, et need julgeolekut tagatised ei ole julgeolekugarantiid. Ainuke julgeolekugarantii, mida pikas perspektiivis on Ukrainale vajalik anda ja mis tagab ka tegelikult julgeoleku, on NATO täisliikmelisus. Ja NATO tippkohtumisel Vilniuses otsustati juulikuus avada see tee, need protsessid ja järgmised sammud, kuidas moodi see toimuma hakkab. Nüüd Eesti ei ole G7 riik, aga G7 riigid otsustasid avada deklaratsiooniga teistele soovijatele ja tänaseks on siis ühinenud selle deklaratsiooniga juba 15 erinevat riiki, kes soovivad pikaajaliselt Ukrainat toetada. Nüüd Eesti on ju toetanud Ukrainat nii palju, kui me vähegi suudame ja me oleme selles kindlasti ka eesrinnal
kui vaadata, kui vähe meid nii-öelda olemas on ja kui väiksed võimalused meil on, siis ühe isiku kohta me oleme kindlasti ühed kõige rohkem Ukrainat toetav rahvas ja ka poliitiliselt teeme me kõik, mis on võimalik. Kuid selle G7 deklaratsiooni üks väga oluline põhimõte on see, et kui seni on toimunud Ukraina toetamine nii-öelda pidevalt ja pidevate läbirääkimiste käigus ja on vaieldud, et kas neil on vaja tanke või pikama rakette ja nii edasi, et siis selle deklaratsiooni raames tekib ka koostövõrgustik nende liikmesriikide või nende riikide vahel, kes on ühinenud deklaratsiooniga, kui ka pärast ühinemist iga riik eraldi lepib kokku Ukraina poolega, mis on need konkreetsed tegevused, mis on need konkreetsed toetused, mis on need konkreetsed teemad, mida pikaajaliselt Ukraina toetuseks ette võetakse. Ja seda koordineeritakse siis selle deklaratsiooni liikmete raames. Nüüd oluline on ka see, et kui me hakkame arutama riigieelarve strateegiat nüüd lähinädalatel ja kõik see tuleb siis septembris ka avalikus ette, et me seal näeksime pikemaajaliselt ette, et millised on meie riigina võetud kohustused ka rahalises mõttes. Need ei ole ainult otsetoetused ja otseabi, mida juba Eesti valitsus on teinud, näiteks lasteaia ehitamise näol Žõtomiri oblastis või silla rekonstrueerimine ja humanitaarabi andmine ja lisaks sellele veel väga suur sõjaline ja muu abi, vaid ka näiteks suuremates rahvusvahelistes projektides ja programmides osalemine, kas riigi garantiidena või ka näiteks ettevõtlusele garantiide andmine, kui tehakse siis investeeringud Ukraina ülesehitamise protsessi käigus. Ehk siis need pikaajalised lubadused ja tagatised on see, mille peal toetudes on võimalik Ukrainal esiteks võita sõda, teiseks saavutada rahvusvahelise õiguse kehtimine, kolmandaks, nagu ka peaminister nimetas, agressiooni kuritegude eest tuleb vastutusele võtta Putin ja tema lähiring nii-öelda juhtkonna mõttes ja see kätkeb ka tegelikult neid protsesse, mis puudutavad juba Ukraina ülesehitamist. Ehk siis see dokument ei ole lihtsalt deklaratsioon, millega me täna ühinesime, vaid sellega kaasnevad ka väga reaalsed ja konkreetsed tegevused. Ukraina poolt vaadatuna on väga tähtis just see, et see deklaratsioon ei ole aseaine NATO täisliikmelisuseks ja sellel teemal tehakse ka Balti riikide peaministrite poolt ühisavaldus. Samamoodi oleme väga selgelt välja öelnud, et see ei ole aseaine Euroopa Liidu liikmelisuse suunal liikumisele. See on eraldi seisev julgeoleku tagatiste süsteem, et aidata Ukrainal võita sõda, Venemaa tagasi suruda oma piiridesse ja võtta ära igasugune isu Venemaal tulevikus agressiooni toimingute tegemiseks ja aidata ka Ukraina üles ehitada. Nii et tegu on väga tõsise otsusega, millega kaasnevad ka konkreetsed ülesanded ja vastutused. See on see põhiteema. Nüüd kommenteerides ka seda sama peresihtkapitali või sihtasutuse teemat, ma lihtsalt ütleksin peaministri lisaks, et see ei ole nagu ühe uuringu teema. See teema on välja toonud terve suure võrgustiku aastate pikku toimunud tegevusi, millel on väga kõva poliitiline maik. Ja olles olnud ka väga pikalt Eesti poliitikas, siis ma võin öelda, et ma midagi sellist ei ole varem tegelikult näinud. See puudutab maksumakse raha kasutamist, see puudutab katuserahade kasutamist, see puudutab katuserahade tekkimist. See puudutab tegelikult andmete kasutamist poliitilistel eesmärkidel võib-olla. See puudutab tegelikult inimeste usalduse küsimust riigi vastu, kuidas nende andmed on hoitud ja mida nendega tehakse. Ja see puudutab tegelikult ka laiemalt usaldust poliitika kui sellise vastu. Nii et ma väga loodan mitte Vabariigi valitsuse ministrina, kuid Eesti Vabariigi kodanikuna, et kõik need tegevused tuuakse avalikus ette ja vaadatakse täiesti objektiivselt ja selgelt otsa, mis siis tegelikult on toimumas ja mis on toimunud. See on kombinatsioon väga erinevatest asjadest, mis kokkuvõttes õõnestab Eesti riigi usaldusväärsust. Rääkimata siis, kui me räägime siin naistest ja emadest ja muudest teemadest veel lisaks. Ja ma arvan, et ka perepoliitika kokkuvõttes on saanud löögi seoses sellega, et minul on päris mitmed minu sõbrad öelnud, et nad tunnevad, et nad on nagu katsehiired kuskil purgis, keda hakatakse lahkama. Ja seda tehakse veel sellisel kombel.
Nii et ma väga loodan, et siin emotsioonid lähevad maha ja tegelikult selgub tõsiasi, et mis skeeme on üles ehitatud, mis raha on kasutatud ja millistel eesmärkidel. Aitäh! Aitäh! Palun, siseminister! Jah, aitäh! Ma siis jätkan selle teemaga. Et käin mõned olulised asjad üle, mis puudutab siis andmete kasutamist ja seda peresiitkapitali nagu olukorda, et kõigepealt nii palju, et rahvastikuregistri andmeid kasutavad oma igapäevast ülesannete täitmiseks nii riigiasutused, kohalikud, omavalitsused kui ka erasektor, näiteks pangad, inkassofirmad, uuringufirmad ja nende andmete järgi planeeritakse erinevaid teenuseid alates sotsiaalteenustest kuni teede võrguni, uuritakse inimeste harjumisi ja prognoositakse tuleviku vajadusi, nii et tegelikult oma olemuselt väga oluline ja vajalik tegevus kõik. Ja rahvastikuregistri pidamist ja kõike sellega seonduvalt reguleerib siis rahvastikuregistri seadus, mis on kooskõlas Euroopa Liidu isikuandmete kaitse üldmäärusega ja kõigi muude dokumentidega, mis meil Euroopas ja maailmas siin nii-öelda põhimõtteliselt kokku on lepitud. Ja andmete väljastamiseks rahvastikuregistrist kolmandale osapoolele tehakse otsus ainult siis, kui taotlus selleks vastab kõigile nõuetele ja andmeid on vaja avaliku ülesande täitmiseks või selle jaoks on õigustatud huvi. Ja andmete väljastamisest keeldutakse, kui esineb keeldumise alus. Ma ei tea, näiteks, et taotlejal puudub õigustatud huvi või soovitakse juurdepääsu kontaktandmetel uuringute eesmärgil, aga õigustatud huvi aluseks ei ole teenuse osutamine siis nii-öelda avalikul eesmärgil. Ja siin antud juhul siis see kõik puudus kuni selle hetke, kui Tartu Ülikool tuli mängu ja siis tekis see õigustatud avalik huvi on ju seaduse järgi. Ja lihtsalt, et siin on palju küsitud, siis siseministeeriumiga Eesti riik ei müü ega äritse registri andmetega, olgu see siin kohal veel kord ära öeldud, vaid annab neid eesmärgi päraselt kasutada ja see protsess on riigile lisakulu, mis tuleb siis hüvitada nende andmete kasutajatele, et kui neid andmeid küsitakse, see tegemist ei ole mitte müügiga, vaid lihtsalt selle kogu see väljastamise protsessi hüvitamisega. Nüüd sellele lisaks, loomulikult sellele lisaks juriidilisele küljele ja protseduurikale on tegelikult äärmiselt vale, nii nagu peaminister ja välisminister ütles, et naisi selliselt nii-öelda või suhtuda naistesse selliselt ja naisi selliselt kohelda, et see läheb ikka sinna jätkuvalt sinna nagu samasse teemasse, et kus kohas naise koht on köögis ja siis olla sünnitusmasin, et noh, ütleme niimoodi, see mina olen kogu aeg lootunud, et see ühiskonna nagu etapp on meil läbitud, aga millegi pärast aina rohkem me näeme ka nende erakondade poolt, kellelt ei oleks nagu osanud arvata, et tegelikult selle poole ihaldatakse järjest rohkem ja järjest rohkem, et noh, mul üldse tekib küsimus, et miks seda sihtasutust selliste tegevuste jaoks vaja on, et sellest ma pole nagu aru saanud, et pigem minu arvates nad võiks suurida meeste poolt, et kui me võtame nii-öelda olukorra, et miks lapsi ei sünni, siis ma arvan, et meestel on seal oluliselt nagu suurem roll täita, et küsimus on lõppkokkuvõttes väga paljuski ju inimeste nagu turvalises ja võimalustes pärast, ma ei tea, lapse saamist näiteks tööle tagasi saada on ju. Küsimus on selles, et kas naised saavad samasugust palka kui mehed, et tihti on mehed need, kes nagu selle palga määravad on ju. Ja kõik need nagu hirmud ja mured on ju mõjutavad oluliselt rohkem sündimust ja laste saamist kui lihtsalt mingisugune nagu isiklik või subjektiivne otsus, et tavaliselt see keskkond, mis meie ümber on, mõjutab seda ja seda saavad poliitikud tegelikult muuta, aga kui me räägime, ma ei tea, palgaandmete avalikustamisest, et oleks võimalik siis vaadata, kas naistele meestele maksakse erinevat palka ja naised saaks nagu tänu sellele suuremat palka, siis need samad konservatiivsed erakonnad on sellele alati vastu olnud on ja nüüd nad nagu ühesõnaga on asutud nagu uurima täiesti valest otsast asja. Aga kuna siseministeeriumile esitati tõenäoliselt fiktiivne leping rahvastiku registri andmete väljaküsimiseks, siis algatasin 16. augustil ka erakorralise auditi
et siis kontrollida rahvastikuregistrist isikuandmete väljastamisega seotud tööprotsesse ja rahvastikuregistrit reguleerivate õigusaktide piisavust. Ja me teeme auditi, nii nagu öeldud, andmekaitse inspektsioon ka vaatab kõigile neile küsimustele peale ka seda, et kuidas see protsess siseministeeriumis oli ja selle eesmärk, et on tegelikult ka see, et taastada inimeste usaldus ja et see juhtum jääks üheks halvaks üksik näiteks. Ja järeldusi, kas ja mida on vaja muuta, siis saame nii-öelda selles õiguskorras, nendest me saame rääkida siis, kui see audit meil valmis on. Aga ma tegelikult pean ka kiitma siseministeeriumi tublisid ametnike, et tegelikult 4 kuud proovite neid andmed kätte saada ühte ja teistmoodi selle sama pere siit kapitali poolt ja igakord nende andmete väljastamisest keelduti. Lihtsalt mängu muutis see, et sellel hetkel, kui Tartu Ülikool oma nii-öelda volitusandi leping lauda pandi, et siis ei olnud enam seaduslikku alust kahjuks mitte siis neid andmeid väljastada, sest Tartu Ülikooli mängutulekuga tekis avalik huvi nii-öelda, et neid andmeid sai sinna anda. Aga huvitav asi on ka selgunud, nüüd kui me oleme täpsemalt hakanud vaatama nii-öelda selle olukorra tagamaid seal ja maja sees selle auditi algatanud, et siis sellel hetkel, kui Riina Solman oli rahvastikuminister, siis ta ja eraldas ära selle raha sellele sihtasutusele. Pärast seda siis Riina Solman sekkus ka tegelikult siseministeeriumis rahvastiku osakonna töösse, saatis sinna kirju, helistas inimestele ja soovis, et need andmest väljastatakse sellele sihtasutusele, kellele korduvalt ametnikud olid neid andmed siis keeldunud väljastamast, kuna seal siis põhjendatud vajadust ei olnud ja mina isiklikult pean sellist käitumist ja sekkumist siis väga nagu ebasobivaks. Esiteks ministeri tööetika, meil on teatud nagu siin põhimõtted kokku lepitud, mis sellist käitumist ei luba. Ja teiseks, eks ta näitab ära väga selgelt, et millised olid erakonna isama nagu soovid, et need liinid on nagu minu, noh, mulle tunduvad ikka suhteliselt ühesed, et kui üks minister peab vajalikuks ametnikega ühendust võtta ja selgitada, et nad peavad väljastama andmeid, mida nad seadusjärgi ei väljastada ei tohi, siis see minu arvates on probleem. Aga me kõige sellega tegeleme, vaatame, mis audit siis tulemused annab, aitäh teile. Aitäh ja palun justiitsminister. Aitäh, et võibolla ma siis tõesti alustan selle viimase teemaga ja ma saan ainult lisada nii palju, et andmekaitse inspektsioon on samamoodi algatanud järelvalve menetluse, et asjaoludes selgus saada, et kas on Euroopa Liidu andmekaitse üldmäärustes rikutud või mitte ja kindlasti tehakse omad järeldused sellest kaasus, et kas õigusruumi on vaja muuta või mitte, aga sellest võibolla natukene vara rääkida. Aga ma võibolla peatuksin võibolla rohkem korraks sellest dokumenti tõhusama kätte toimetamise juures, et mis see siis nagu endast kujutab. No, justiitsministeeriumis on põhimõtteliselt pilootprojekt, kus siis elektroonses keskkonnas ametlike dokumente inimestele protsessi osalistele kätte toimetada, milleks on siis näiteks kohtukutsed, kohtulahendid, trahviotsused, ettekirjutused. Ja kuidas see siis nagu välja näeb, et mis moodi see toimib, et kätte toimetamine toimub siis justiitsministeeriumi haldusalas nii, et kui inimene pole talle saadetud dokumentiga tutvunud, aga ta soovib kasutada riigi hallatavat infosüsteeme, näiteks äriregistrit, kinnistusraamatud, ei saada seda teha otse, vaid suunatakse esmalt kätte toimetamisportaali. Kui dokumendi vastuvõtmine on muutunud kohustuslikuks, siis ei saada infosüsteemi kasutada enne, kui ta pole dokumenti vastu võtnud, ehk logi jääb maha. Ja hetkel on siis kätte toimetamisportaali kaudu võimalik edastada dokumente prokuratuuril, kohtul või kohtutel ja väärteomenetlejatel, kui tõesti ettepanek oligi, et asutuste ringi laiendada selle süsteemiga ühildumiseks.
nagu ma ütlesin, siis et see portaal võimaldab adressaadini viia neid sõnumid elektroonselt, dokumentidega tutvuna on mugavam ja praeguse pilootprojekti statistika kohaselt võetakse dokumentid keskmiselt vastu kuni 5 päevaga, kus juures üle 50% dokumentidest võetakse vastu juba samal päeval. Ja kättetoimetamisportaali on saadetud üle 250 000 dokumendi ning vastu on võetud üle 170 000 dokumendi. Ja see on võimaldanud siis poole aasta jooksul kohtusüsteemis kokku hoida 500 000 eurot ehk 500 000 eurot. Et see nõuab loomulikult või õigemine, et see kättetoimetamine reguleerib praegu 80 plus seadust ja meie arvates on siis reeglid läinud põhjendamatult erinevateks, aga Justiitsministeerium on võtnud omal siis kohustuse Eestis tervikuna üle vaadata, et kuidas oleks mõistlik reguleerida kogu kättetoimetamist ühtselt. Aitäh! Aitäh ministritele! Ja nüüd palun küsimused. Öelge siis oma nimi, väljaanne ja kellele küsimus on suunatud. Jaa, Laura Saks Äripäevast. Küsin peaminister Kaja Kallaselt, et sel nädalal tuli välja ka, et riigi rahanduse seis ei ole sugugi nii kehv kui arvati kevadel. Et selle pealt te tegite ometi prognoose selleks aastaks ja tulevikuks ka, et kas valitsuse tegevuses muutub midagi nüüd? No eks me riigieelarve arutamise käigus hakkame seda kõike vaatama, aga kui sinna sisse vaadata, siis ennem õhtut ei ole mõtet muidugi heisata, et pool aastat on veel minna. No seal on sellised positiivsed uudised, näiteks see, et ettevõtete tulumaks, eelkõige pankade tulumaks, laekumine on suurem, aga kuivõrd meil tõusis näiteks ka tulumaksuvaba miinimum, siis võibolla paljud inimesed ei tea seda ja on oma nii-öelda selle kava teinud selle 654 euro pealt, tähendab noh, selle tulumaksu tagastus, ehk siis me peame nagu hiljem maksma rohkem tagasi, et me peame nende asjadega nagu arvestama. Aga mis on positiivne veel on see, et kuna energiahinnad on oluliselt madalamad, siis tõepoolest majandamiskulud tänu sellele on olnud väiksemad, aga siiski see eelarve miinus on meil nii suur, et kui me jõuame seda nüüd kiiremini vähendada, siis see on ainult positiivne. Aga vaatame sellesse sisse ja kuuleme kõik need ülevaated esmaspäeval või ma ei tea, kas esmaspäeval, aga järgmisel nädalal, eks ole, praegu seda kava peas ei ole, et siis saame täpsemalt kommenteerida. Aga need andmed on siiski selgelt kehvad, et kas te olete rahul sellise tegevusega rahandusministeeriumis? No prognoos on alati prognoos, et kui ma vaatan iga päev ilma prognoosi, siis ma ka vaatan, et nagu vaatad aknast välja, vaatad, et tuleb vihma, aga vaatad prognoosi, prognoos ütleb, et vihma ei tule. Et kumba sa usud, et prognoos on alati tuleviku suunatud, keegi ei ole, siis kindlalt ei saa väita siis asju, mis juhtuvad tulevikus, võibolla selgelt nägi, et tuleproov või mis need saated on, kus seda testitakse, aga prognoos on alati ekslik, sest et lähtub nendest eeldustest, mis eeldused võivad ka väga palju muutuda. Et prognoosiga jah, meie nagu vaidlema minna ei saa, isegi kui meil võib tekkida seal küsimusi üldiselt, et kas kõik on täpselt nii ette nähtud. Aga see on päris keeruline töö kõiki neid faktoreid ette näha. Noh, sõda, energiakriisi keegi ei näinud ette, see muutis kogu selle pildiga täiesti teissuguseks. Nüüd on jälle vastupidi, et noh, näis. Küsimus ka välisminister Margus Tsahknale, et millal te müüte oma osalus MM Hospitalis ja mis tingimustel? Tõepoolest, mulle oli ka üllatav, et nii suur debatt tekkis minu suhtes, et ma olen olnud ka ettevõtluses ja eriti arvestas olukorda, et minu toimingud on kõik olnud avalikud vastavalt Eesti Vabariigi seadustele. Aga ma võin nii palju öelda, et tegelikult läbirääkimised minu osaluse müügi kohta on käinud juba mõnda aega. Ja täna ma saan siin öelda, et müügi otsus on allkirjastatud ja see ilmub ka varsti siis avalikus ette. Nii et eks te kuulete siis täpsemalt. Nii et minu seost nüüd ka siis Eesti kaitsetööstusega enam lähipäevadel ka avalikult registrites ei ole. Ja palun, härra küsimus.
Grete Põlluste Delfist ja küsiks Lauri Läänemetsalt selle pere sihtkapitali skandaali taustal. Tuli välja, et kui ma ei taha, et minu andmeid jagatakse uuringutele, reklaamidele, ettevõtetele, ma pean selleks eraldi linnukes andma, kuid andmekaitse inspektsioon on siis ütelnud, et tegelikult see läheb Euroopa Liidu määrusega vastuollu ja seda on siis, see on siis praktika, mida on seni viljeletud, eks ole, et kui paljud inimesed selles siis mõjutatud on viisil, kus siseministeerium on ikkagi määrust rikkunud, missugused karistused sellel järgnevad, kas on mingisugune kompensatsiooni võimalus inimestele, kelle õigus on rikutud tegelikult? Ja aitäh. Ma saan lasta teile selle täpsustada, aga ma tõesti ei tea selliseid detaile, et siin kommenteerida seda linnukest ja kuidas see register nagu üles ehitud ja töötab. Et kui teile sobib, saadan teile selle vastuse. Või siis võin nagu ilm öelda, et ma pean seda uurima tõesti. Seal on neid detaile ju nii palju. Okei, ma siis küsiksin Kalle Laanetilt, et päevakord on tõusnud agressorriikide kodanikelt siis kohalikul tasandil hääleõiguse äravõtmine. Ja siin on mitu huvitavat asjaolu. Nimelt siis, et te tellisite justiitsministeeriumi välistelt asjatundjatelt analüüsi, et kellelt te tellisite selle analüüsi ja miks siis justiitsministeeriumi väliselt? Jah, et peab alustama võib-olla sellest, et koalitsioonileppes on see teema kirjas. See on oluline teema lähtuvalt sellest, et agressioon Ukrainas jätkuvalt käib. Ja ka mis puudutab analüüsi tellimist, siis ei mina ega justiitsministeerium ei ole tellinud kusagilt väljast analüüsi. Justiitsministeerium tõesti viis läbi ümarlaua, mille tulemusena tuuakse need andmed Vabariigi valitsuse kabineti istungile läbi selle memorandumi. Nüüd on natukene paar asja vist segi jäetud, et minu initsiatiivil tõesti valmistati ette üks võimalik eelnõu versioon, mida siis mina soovisin või mida ma edastasin meie Riigikogu fraktsiooni juhtkonnale selleks, et koalitsiooninõukogus ja poliitilist debatti pidada. Et minu arvates, ütleme nii, et nagu mõttes mu kadunud ämm, et igal halval asjal on ka head küljed ja hea külg on see, et see debatt on nüüd ühiskonnas päevakorda tõusnud. Ja just nimelt selles vaates, et julgeoleku olukorras ei ole mitte midagi muutunud. Agressioon on jätkuv, riskid on sarnased ja me peame väga selgelt võtma positsioon, et kuidas me siis oma hoiakuid võtame ka siseriiklikult. Debatti põhiline küsimus on ju selles, et kas mitte keegi isegi minu teada ei vaidlusta seda, et kas seda valimisseadust peaks muutma, ehk Vene riigi või agressorriigi kodanike valimisõigust piirema, vaid küsimus on selles ju eelkõige, et kas seda saab teha ilma põhiseadust muutmateks. Ja siin on õigusteadlastel täiesti erinevad arvamused. Ja selleks, et saada mingile reaalsele debatti reaalsele seisukohale, selleks ma tegin ka minu initsiatiivil tehti see eelnõuga. Et oleks midagi konkreetselt, mida arutada. Ja see on seotud eelkõige just nimelt agressiooniga. See räägib mitte lõpetamisest, vaid piiratud ajaks valimisõiguse peatamisest. See eelnõu, mida mina palusin ette valmistada ja mis ei ole tõesti täna veel, ma ei tea, kas koalitsioonipartnerid on seda näinud, aga vist ei ole. See on see seis. Ma lihtsalt täiendan, et meil koalitsioonilepingus oli sees, et justiitsminister tuleb, et teeb siis koostöös õigusteadlastega, otsib seda lahendust, et selles mõttes need ongi väljapool justiitsministeeriumit. See oli meil juba kokku lepitud nii, et otsitakse seda lahendust, kuidas oleks võimalik ilma põhiseadust muutmata selle asjaga edasi minna, et selles mõttes see on loogiline. Ja siin taustal on ikkagi justiitsministeeriumi sisenanalüüs ka, mis nüüdseks on saanud sellise templi peale, et seda avalikus näha ei saa. Ja Lauri Läänemets, kas polnud mitte teie see, kes ütles, et seal oli siis jõutud järeldusele, et ei saa põhiseadust muutmata seda hääleõigust ajutiselt ära võtta. Et miks siis sellest analüüsist ei piisanud justkui ja miks see nüüd ainult ametkondlikuks kasutamiseks on? Jah, et täna on ettevalmistamisel kabineti materjalid, Vabariigi valitsuse kabineti materjalid. Ja seal on ka see üks osa, kui me räägime sellest võimalikust analüüsist. Et enne kui me ei ole Vabariigi valitsuse kabinetis seda arutanud, loomulikult
ei avalikustada seda, sest Vabariigi Valitsus on esmaselt õigus sellega tutvuda, Vabariigi Valitsuse liikmetel. Sest kindlasti saavad kõik need andmed informatsioon avalikuks. Minu seisukoht on olnud alati see, et kõik, mis arutatakse ja lõpuks jõuab ka mingisuguse seisukohane, see on avalikus jaoks kätte saadav. Aga tänase arutelu on pooleli. Aga kui me räägime sellest võimalikust versioonist, siis see versioon oli valmis ja sellepärast on see praegu ka arutelul. Aitäh. Aitäh. Kas on veel küsimusi? Ma küsiks täpsustuseks Lauri Läänemetsa käest sellel samal teemal, et eilsest AK-st jäi ka mulle mulje, et just kui teie selja taga oleks midagi ära tehtud, et kas see on ekslik mulje? Vastab tõele, et valitsus meie selja taga ei ole midagi ära teinud. Et täpselt nii. Mina täpselt nii, nagu ma ütlesin, ma olen kuulnud ühte teist, et on olemas analüüs, et mis väidetavalt selle sisu on näinud ei ole, täpsemalt kommenteerida ei saa. Eks me, ma arvan, alustame kunagi sellest analüüsist ja siis jõuame muude nagu teemadeni. Et see, me koalitsiooni tehes ka hästi pikalt arutasime seal ja vaatame, mis seal on. Aga nii nagu teie ei ole ka mina veel näinud, nii et ma ei torma kuskile. Eks see on lihtsalt, meil ongi vastutusvaldkonnad erinevad, et me saame siis, kui need materjalid tulevad, et ega keegi ei tee kõikide teiste tööd, et selles mõttes tarutelud on alles ees. Küsin veel ka Margus Tsahknalt ühe küsimuse Valgevene kohta, et kas selle potentsiaalse ohu osas Eesti teeb ka midagi ekstrat näiteks koos Läti-Leedu poolaga? Kindlasti Lauri Läänemets saab paremini kommenteerida, mis puudutab reaalselt piiril toimuvat tegevust, aga poliitiliselt me igati toetame Läti-Leedu-Poola algatust ja initsiatiivi sulgeda Valgevene piir, võtta see rohkem kontrolli alla, kuna on selge, et oht hübriid situatsioonide tekkimiseks on väga kõrge ja siin me oleme väga igapäevases kontaktis oma kolleegidega. Ja poliitiliselt samamoodi me saame toetada neid riike, kes päriselt omavad riigipiiri Valgevenega. Eestil seda täna võib öelda õnneks ei ole. Aga ma arvan, et Lauri Läänemets saab ise kommenteerida, mis on konkreetsed praktilised tegevused. Et poliitilises mõttes me oleme nii-öelda pidevalt ühenduses ja toetame nii palju kui võimalik. Et see on väga tõsine teema, et siin seda olukorda tuleb võtta väga-väga tõsiselt. Ei pea võimalikuks hetkel ja tõenäoliseks sellist sõjalist rünnakut, küll aga just need hübriidsed situatsioonid, mida me ei kujuta täpselt ette, on need, millega võidakse testida tegelikult, mitte ainult siis nende riikide riigipiire, aga need on ka NATO ja Euroopa Liidu välispiirid. Nii et siin on see mure on ühine ja see toetus on 100%-line. Jah, ma hästi lühidalt vastan, et eks ta on pärast seal 24. veebruarit eelmisel aastal või tegelikult vabandust enne, see oli juba enne. Algas see kõik seal Valgevenes ju pihta, ta on siiamani kestnud, praegu on seal Poola kandis läinud nagu selles mõttes intensiivsemaks, et need gruppid on seal suuremaks läinud ja võibolla keegi haarab seal kaika ka rohkem, et see on ka põhjus, miks ta rohkem meediasse jõudnud on ja Eesti on nüüd toetanud tegelikult vastavalt sellele, kuidas on küsitud nagu tuge ja abi, et nii Leedut kui Lätit või Poolat on, et meil on nii kaitseliit käinud, pannud siis välja üksused, et aidata seal piiri peal ja tegelikult politsei on ka käinud aegalt, et vastavad sellele, kuidas nad küsivad, et viimane kord oli ju Vilniuse tipkohtumine, NATO tipkohtumine, et kui Eesti politsei samamoodi aitas nii valvata seda piiri, kui ka tegelikult see turvalisust riigist tagada. Nii, aitäh, sellega lõpetame, kohtume nädala pärast.